Wiernie cytując: słuchaj się, kurwa, we wszystkim Rosza, bo to patriota, chociaż chuj. Sępy już krążą nad trupem Foltesta, ale radzę sobie. Dorwij skurwieli, nie daj się. Postscriptum, ale w zamku to zjebałeś. Udało mi się przekonać ciebie, więc jego też mogę. Ruszamy. Jedna bestia mniej. Posłuchaj mnie, ci liberałowie zrujnują nasz kraj. Zakażą papierosów i junk foodu. Odbiorą nam pistolety i każą nam wziąć gejowski ślub. Cztery! Bez! Śmielu! Znowu na coś trafiliśmy. Masz szlaban na napoje gazowane, surowy bekon i wszystko, od czego ci się popierdoliło w tym spluwy. Ej, co ty robisz? Z ławeczką zadzierasz? Ciulu nie myty? Oto właśnie kim jesteś. Jesteś Bogiem! Smocho je co, hen do żony! Serio? Wejdź, zapraszam, mam chipsy, cukierki, ciasta, co tam sobie życzysz? Chyba mnie nie zgwałcisz, co nie? A czy ja wyglądam na gwałciciela? Wyglądasz na klasycznego gwałciciela. Bo skoro jestem wieśniakiem, to muszę być gwałcicielem, co? Wielkim, złym pedofilem. I pewnie dlatego noszę przy sobie taśmę klejącą mi chloroform, co? Pogrążasz się coraz bardziej. Nie, nie, nie! Ty masz mnie za gwałciciela. Ale mam tu nakaz sądowy zabraniający mi zbliżać się na odległość 50 metrów do maluchów i małych zwierząt. Więc chyba zmienisz zdanie, no rzuć okiem. Dobra, to ja już lepiej wracam. Wspomniałem, że mam czekoladę? Wiesz, jednak wpadnę na chwilę. Najlepszy smokokucas na świecie. Nie każdy ma na koncie nocną k***ę. Trzeba zaatakować gniazdo smokowieców i to zaraz. Szmato se, mordopysk owincie. Może was choróbsko nie dopadnie. Ktoś go zestrzelił. Był ranny. Znam tą historię na pamięć. To czapla przeżył, a był cwany. Popierdło mu tylko nogę, a żurawia zjedli. A ten biedny koślawy mruk stracił wzrok. Nie wiem, co spowodowało ślepotę. Masturbacja czy metanol. Zresztą to już bez znaczenia. Po latach ze smutkiem stwierdzam. Warto było. Wal! Spokojnie, spokojnie. Jesteśmy z tobą. Co chcesz zrobić? Musimy ratować smoki. Tak, jasne. Zamknąć wrota! Lambert! Zamykać bramy! Słyszeliście! Zamykać! Geralt, ty się znasz. Da radę wytresować smoka? Pierwsze słyszę. Szybko! Na prośbę żony! Zamknęliśmy trumnę. Nikt już nie spojrzy w tą spedaloną chłopską mordę. W ten homoseksualny, ordynarny ryj. W ten zboczony pedalstwem pysk. Daj już pan spokój. Przepraszam, poniosło mnie. Ale sama myśl, że ja wyglądam podobnie, bo jestem z chłopskiej rodziny, napawa mnie od razu do samego siebie. Patrzę zresztą na was i żygać mi się chce. Dlatego kończę tą ceremonię i spierdam do domu, zeżygam się w kiblu. Zakopać. Tak, inni mają nakaz sądowy zabraniający zbliżać się na odległość 50 metrów do maluchów i małych zwierząt. My mamy potężną armię czy dwie.